Belai khe haino hai khairokma singsa mangpili dophani TV o kasai phaikha. Khoroksa Tiprasa Krishnakanto Jamatia mungwino Killa RD block bai khopjak Tirpa kamini tei kwrwi bikra tonglai jajamani, bupha bo mokol nukjajaya palaiwi tongjamani, phiyaba talsa romwino bwsa kuplung bemar sogwi tongmani. Boni umor wngkha 12, hai khe ba 12 years tongjamani tei class 6 o rwng swrwngwi tongjajamani, phiyaba bo hamya kwlai kwdwkma tongjajamani. Hai khe nukhungni borok chirigwi kha swrwngma kaui mwktwi kwlaiwi lukurokno bo chubachu sanlaijamani. Tei o mangpilio ma pha tei bupha kha swrwngma kaui twma hwnwi sai khwna rwkha. Nai tongdi Joykarwi dophani TV mangpilio. Haino hai lamsogo khapani takhuk tei bukhuk song chini dophani TV lukurok nai tongnairokni bagwi belaino kha riyokjaknai, hai khe ba belaino dukhu wngjaknai mangpili chwng nokno phunuknani thangwi tongo. Ang miya bo nokno phunukha, tei sebo nok mangpili bo nugwi mankha na, mai kheno Tiprasa chini kungthai bara amchaio thangkha hwnkhe visit khlaikha hwnkhe mahai kaisa ya kaisa rugi hai khe ba belaino birma nuklaiwi chini dophani TV ni bwkhak twi phano chwngbo reporter wngtwi twino bwkha belaino kosto nango tei mokolni mwktwi kwlaiwi ma phaio. Mai kheno tini kaisa thaio chwng haino hai tini khobor manwi ma phai phikha, o thai sawi mankha Killa RD block bai khopjak Toirpa kami hwnwi sawi mankha. O Toirpa kami no khoroksa sikla chaslok slok Krishnakanto Jamatia mungwi bo class 6 o porai tongjakmani. Phiya ba achanak boni je boma hai rugi wngkha na, talsa hai romwi no tini bo o boni nok thaio no tei lamogwi manliya, school o thangwi manliya. Mai kheno boni rugi tini mas kaisa bisingo no belai no tai sasinai boni bwkha rok choleliya tei boni khakla rok sing no boni kubur twi hai phai yak rok choleliya. Mai kheno thongoro no kwlaijak. Mai kheno o amchaini lukurok tini kha belai no dukho nangjagwi no dophani TV no waisa visit khlai phailai di hwnwi chwng tini borokni nok thaio phai sok phaijak. Mai kheno tini o amchai boni nok ganda gindi ni jaiti gusti rok bo mokol ni mwktwi kwlai laijak. Chwng teibo sawi mankha, tabuk rugi tong tongnai bo doctor o twlang di hinwi tak phano sai tongma o. Phiya ba o boni nok borok rok buma bupha hinjaknai rok bo tangwi chajaknai borok haini bagwi yapha o rang kwrwi musuwi tong phano kap laijak. Mai kheno tini lukuni chubachu nango hwnwi no hospital o twlangnani bagwi sothik babe treatment khlaiwi haino hai boni tongthothok jibono phirok tobonani bagwino tini dophani TV lukuni chubachu haino hai chwng nango tei nukhungni bagwibo chwng borokni nok thaio phai sok phaijak. Mai kheno je bomo hai rugi manjak khna je talsa baino omo hai thongoro kwlai thangnani nangkha tei basawi manliya dino waisa si. Phiya ba teibo sai mankha buma khoroksano tangwi charwi tongo, boni bupha tongnai bo mokol nukya. Bomo hai khe tong tongkhana ma hai kutungma jagao mai kheno twrwk twrwk je tabok patient wngnai, rugi wngnai Krishnakanto Jamatia chaslok slok tabok boni bed no kwlaijak, hingwi manya, kok sawi manya, twrwk twrwk bono bo nokno mangpili phunuknai. Mai kheno dophani TV no choi kharwi nai tongdi, tei mangpili tisanani koinai kisa rugi no chwng twrwk twrwk lukurokno phunuknai, mai kheno nai tongdi choi kharwi. Nugwi mankha na lukurok, abono Krishnakanto Jamatia chaslok slok, bo class 6 o porai tongjakmani, phiya ba belai no bo porai tongphuru, sak kaham tongphuru belai no taja football rok bo thwngwi tongo hwnwi chwng sawi mankha. Phiya ba bomo hai rugi manjak kha, bo sak sakno doctor o twlangnani bagwi bo koiwi tongjago, phiya ba nukhungo chajaknai nungjaknai biyal ni bagwi borok musugwi tongphano hospital o twlang manyani bagwino tini bo mai thongoro kwlainani nangkha. Jotono sawi mano tabuk bwswk bo tungwi tongkhana. Phiya ba nukhungo kaisa phano fan bo kwrwi, bo mai khe cholerwi tongkhana din ro mai phatisa se chawi tongmani. Yathai rok, yathai digi o kisa chagrwi, yathai bo belai no. Nai naigradi yathai rok bo mai khe, bo mai khe bo tamo rugi wngkha. Sawi manliya, nai naigradi. Kok kok sa manliya. Lukurok nugwi mankha na, yathai rok nugwi mankha na, pura no torsajak, kubuti rok phaijak. Abo bono hospital twlangnani bagwi phasi boni sago rongnani khe belai no osubida hai sing sinai, rwse ronglai manliya, thongoro no kwlaijak. Abo khakla bo bo nai naigradi belai no kosom kosom no yaching no kubuti rok phaibo hinwi sawi mano. Kok kok sawi manya, belai no keram wngjak, mai se chawi manliya. Aswk kutungma bo. Nok mangpili nugwi mankha na, boni guardian bai chwng kok salainai je bomo hai khe mai rugi chengkha, tal bwswk romwi nwng tongkha, borok wai bwswk hospital o twlang laikha, aborokno chwng borokni guardian ni khuktwi salainai. Phaidi boni yagulo nirok chini mangpili bo Krishnakanto Jamatia ni boni mangpili nugwi mankha na, boni deha rok bomo hai wngwi tongkha na. Tabok ani debra phaisingo Krishnakanto chaslok slok ni boni buma no tei yang bupha borok bai chwng kok salainai, bo mai khe aswk rugi. Talsa bisingo aswk mohai barewi thangkha na. Hwnkhe swkang sagradi bai. Tabok chwng to nini cherai Krishnakanto no nukha, emon je boni bwsago belai no uanama swngsa. Bomo hai khe nini cherai rugi wngmani bono sagradi. Puila swkang yathai kisa kisa sao hinwi sao. Hinkhe boni pore hinkhe yathai sajakmani. Tei tono waisa so waisa tra bwlai rok te te tongo. Hinkhe ulo kheno toro toro tola ha. Hwnkhe boni pore hwnkhe cholainai no belai tonglaimani toro toro toi thangla hwnkhe ba ang bo doctor o kisa Killa hospital o phunuk naimani Tepania twlang hwnjago. Tepania twlang hwnjago. Hwnkhe ang puisa kwrwini twlang manliya. Phirokma toi phaila. Hwnkhe tanini cherai le tak, chwng to nukha, abo rugi le doctor rok je nwng hospital o twlangma jaga o twma rugi hin sa sirisi? Mungsa rugi si samaya bwle. Samaya. Hwnkhe Killa ni badai le Tepania rogo norok waisa swk twrwi twlang laikha? Twlang maya kho. Twmani bangwi twlang lai? Rang kwrwini twlang maliya. Rang kwrwini bangwi. Ang bo boni oro se yago bachai chawani bata ba bwsai bo haya. Sak bo yago tongmani bata. Tabok nini ganda digi o bachajak abo bole nini bwsai de? Bo ang bwsai no. Hwnkhe nukhungo le swba nokno tangwi charogwi tong? Ang ma charogo, khe tangmaya. Hwnkhe tabok nini loge songkang khe tangwi mane charomaya de? Bo charomaya. Mokol nukya? Hwnkhe tak nini chwraino nwng kaham khai tisanani bagwi hospital o twlangnani bagwi le o amchaini no MLA borom gwnang Rampodo Jamatia bo tongo tei oro TTAADC ni wngwi CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia bo tongo. Bono le nini chwrai hamya wngwi tongmani khobor rok rohorjak twrwi tong phai naiphainani bagwi chubachu rok sama rok twrwi tong nirok waisa swk? Tak jora tei ler ler jaya kho ang. Lachimani no ang keno sarakliya. Ani ano lachimani sarakliya khe paina. Hwnkhe tak nini chwraino le nwng kaham khlaiwi treatment rok khlaiwi kaham kwrwng khe haino hai tisaonani de muchuk? Tobo phai muchuk hai nai khe nang toro muchuk. Bo hwnkhe tabok nini chwrai mai rok se sama? Mai chalo paisa paisa kom tei mai bwtwi rok nung roi ma tongkha. Kok khe se sama? Kok le kisa masa sama. Sama bo. Mai cha khe kakla chini kubu twi phaio. Phaibo. Khe mai chaya phuru hwnkhe phaiya? Mai chaya phuru khe phaiya. Kisa masa kuchuk khe phaiya. Yak, je boni yakungo tor sajak khe kubuti rok gwnang khe chwng nugo, abole yakung le bom hai khe mai khe tor sai phaimani. Bo hai kisa sajakmani no hothar sa khe tor sai phaio. Hwnkhe jero khe no boni bono tor sawi pekhogwi, bahan pekhogwi phaina, hakhe kubuti phai sibo. Hwnkhe nini chwrai je hamya wngwi tongmani tal bwswk wngkha na? Mas kaisa rok kakhana, imang bo. Hwnkhe tabok noni khakamani bomo hai, tabok bono hospital kaham GB hai rogo twlangwi treatment khlai rok hwnkhe hamnai de wansok? Ma hanai ole ma khaka bo. Twlangma khelai. Hwnkhe tabok to noni rang puisa kwrwi tabok, nini bwsai bo haino mokol nukya. Bo tongtwtwi phano tak nukhungo se chole romaya nwng se tangwi charwi tongkha hwnkhe nini oro le rang se kwrwi wngkha hwnkhe nwng saboni sahaijo hai khe ba lukurokno twma kok kwcharnai chubachu khlainani bagwi nini chwraini bagwi le bahai khe lukurokno nwng chubachu sannai? Lukurokno ano ta waisa phano kisa chubachu rwbai jadi ang sa sabo. Belai khe hambai, khwnawi mankha na bai hwnkhe sagradi nini bumung sagradi. Kothin Bhakti Jamatia. Nini chwraino nwng haino hai lukuni chubachu mankha hwnkhe, hamrogwi tisana muchugo na? Khwnawi mankha na, mai kheno bono khuktwino bo khoroksano bwrwi twtwi se bwsai tongtwtwi bwsai bo, tong phano mokol se nukjak jaya ba. Bo se bwsai tei boni nukhungo kwnwi tongo hwnwi sawi mano, nukhung kwnwi o bono bwrwi twtwi tangwi charwi tongmani. Phiya ba tini tangkha hwnkhe se mairung nogo sok phaibo, berma sok phaibo. Hwnkhe tabok boni bwsala aswk bemar kotor manjak, bono treatment khlainani thangkha hwnkhe komse kom 40-50 hajar hai rok phano tai phase par wngwi mano, hwnkhe bo biyani rang bai khlainai. Bo saichung to khlai maya. Mai kheno chini Tiprasa amchaio phaikha hwnkhe no mokol muktwi kwlaiwi jotono nugo. Mai kheno tini Dophani TV bo nai tongnai lukurok je kha gwnang maya gwnang tongnai rok borokno jodi khairiyok laha khe borokni account number chwng chini screen o roi nai, je mansak nirok chubachu khlaijadi, nokni chubachu bai boni bwsala no haino hai kaham hospital doctor o nairogwi treatment khlaimani yagulo hamwi bachathwng. Nokni chubachu tongkha hwnkhe lukurok joto 14 lokho Tiprasa tongo, jono khoksa khoknwi khoktham mai khe chubachu bai phano boni treatment kaham khlaiwi no bo agini hai kheno lekha pora poriwi manthwng. Tei boni yagulo teibo ang kok kwcharnai o amchaini no MLA borom gwnang Rampodo Jamatia sir no bo koinai, nini amchaio se jodi mohai chini Tiprasa to jotoni bikhra sawi mano, nwng khoroksa MLA wng tongtwtwi chini Dophani TV mangpili nuk tongkha khe bo nogo nwng ekbar phai naiphidi, bom hai position wngwi tong, je mansak nwng treatment ni bebosta khlai rwdi, nwng khlaila hwnkhe nwng mwtai bai baksano borokni guardian ni theke nono belaino borok hamjaknai. Tei TTAADC ni CEM no bo koinai, nini o amchai no, nini amchai o chubai ang kha tei sebano chubanai, Tiprasa ni jephang thang party borok kok ya, luku si kotor, nini party jepha khlaiwi mano, phiyaba nini amchai o mahai wng tongkha hwnkhe nwng waisa phaiwi borokno chubachu khaiphai khe kisa le borokni kha belaino helengwi thangnai hwnwi asa khlaiwi tei borokni mokol mwktwi rok nugwi mankha na jotono nijeni bwsano mahai jodi wngwi tongkha hwnkhe kha riyogwino tongo. Tabuk borok tei tangnai bwsano de nainai mahai position wng tongo. Mahai kheno Dophani TV hachal sampha lukurokni bangwi chwng coverage khlaiwi mahai kheno phunugwi tongo tei je nai tongnai rokno haino hai jotono no hambai tei ang nono loge tongo Amitabh tei mangpili tisanai Anand.